Sabana gadang. Dapek, dapek, dapek. Alah den cubo baminyak angin, namun kapalo, kapalo yo sakik juo. Alah ku cubo, ku cubo tari nan lain. Ah, makasih, Dayah. Lamo, lamo takana juo. Ayo, Pak Ujo. Dah, hiburan. Eh, siapa tadi? Mana Joni dah? Alhamdulillah. Urang kayo, ambiak copet. Kalau dompet. Kalau dompet, kau tak ada kopi dia. Lagi di mana, Bang Joni? Hei, anak Joni. Eh. Oke. Oke. Capek buah. Capek. Tukar, ge. Dah tukar. Gunuang Kulabu di Panjang Tujuah, iyo mancaliak Gunuang Pasaman, iyo mancaliak Gunuang Pasaman. Manangih banta dalam kulambu, manunggu Idah lah 3 bulan, manunggu Idah yo 3 bulan. Liliang lado, lado panggulai dagiang. Bilo dapek marando, ado ubek-ubek paniang. Liliang lado, lado panggulai dagiang. Kok udang kok marando, lado paubek paniang. Alah den cubo, den cubo baminyak angin. Namun kapalo, kapalo den sakik juo. Alah den cubo, den cubo mancari nan lain. Namun jando gilo, onde mata bayang juo. Onde. Dendang pasal ko banamo si Bintang Timur. Tingga sabanta, onde manan di Cubadak. Banyaklah bencong, onde diak di Pasaman Timur. Hanyo ambo tu ai nan banyak anak. Iyolah, bencong. Bulan Agustus, bulan jaan ai. Kita tu pula. Alah, alah. Alah. Pulanglah, meh. Pulanglah kau. Abih pitih laki urang bakaruak. Iko sangajo awak kumpulkan pitih 1.000, 2.000, 3.000. Ha. Mana tahu beko tacukuik apo, salusin galeh atau satangah lusin. Danga lo. Lumayan untuak marapulai anak daro. Sabananyo pitih tu ndak jadi masalah doh. Caliaklah muko induak-induak tu lah berang, eh. Eh, ndak berang doh. Kecuali pitih ko ambo minta sumbangan, ambo sakuan, ambo bawa masuakan ka saku sawah ambo. Ndak sumbangan doh. Tu ndak buliah doh. Kalau iko dikumpulkan, beko kok ado rasaki, beko bara dapek diagiah ka pangantin. Bantuan dari Ndak tahu nak apo isi ati induak-induak tu. Leh, kurang lah balanjo ambo dek bencong ko. Alah, duduaklah kau lai. Banyak gaya kau. Alah, bantuak kau buruak. Ndak balaki. Eh, jangan cek, Koncong. Iyo doh. Walaupun kurang model ko, anak bujang banyak nan mabuak. Eh, gratis. Anak ambo kan bujang ambo. Ambo ka paja awak? Ndak kan? Anyo mah bujang anyo ka kau doh. Perasaan kau. Kalau ka ambo baru banyak. Permintaan kembali di siko, kito istirahat sabanta, kito tampilkan artis yang sangat terkenal di dunia akhirat. Si Gilo Baju Rancak, sebagai pendukung, langsung saja kepada Minarti. Anak Medan, kato e. Lanjut. Setelah iko, anakan ambo, anak si An, sia namo asuh e? Sia namo anak e? Daniel. pitih doh, ah. Kantong pitih kami dulu. Kok bisa mambali satangah lusin, apo, galek untuak anak marapulai anak daro, hadiah dari kami, Asia Musik tentunya. Jadi kita ke bukung-bukung kurang, beko kita minta baliak, ah, sampai talunggak. Oke, untuk anda semua, waalaikumsalam. Eh, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Mari, tangkap sampai.